Ku hospital a tuma desishon ku entrante djaluna no ta bai risibí bishita mas na hospital pasobra ku tin e riesgo di kontaminashon ku nos mester evitá den nos hospital. Klaro, tin sierto eksepshonnan, tin eksepshon espesialmente pa mayornan di muchanan chikitu ku ta den hospital i tin eksepshon tambe pa familiarnan ku mester bin yuda kuida un hende ku ta den hospital, pero esei bo tin ku regla riba e piso kaminda ku bo ser kerí ta. Pero pa demas persona no tin posibilidat pa bishita un hospital mas despues di di djaluna. I entrante di mañan no tin niun buelo komersial mas tampoko ni drenta ni sali for di Aruba. Aruba lo ta den un lockdown kompleto. Nos no ta permití turistanan drenta i nos no ta permití siudadanonan di pais Aruba drenta mas. Awe, por sierto, nos a mira e último KLM ku a baha. Pa e próksimo tempu aki, un djis ki e ta bandoná Aruba ku esnan ku ta residente di Hulanda ku ke bai bèk Hulanda i despues e segun e schedule tantu KLM komo American Airlines ta poni pa bolbe bèk te na mei, pero esei ta dependé di e sirkunstansianan. Esaki ta mustra ku e situashon ta serio, nos ta preokupá, pero ku gobièrnu di Aruba ta tumando tur tur medida di prekoushon posibel pa por logra ku e vírus no ta plama demasiado lihé.